Ahayo, nokpu nokjaningida. Karigado thamoi pena nokliba ichim siza. Karigidi noktani haibagene yengudana udrabro. Ningthemgi thawai oirambi haina humna sana konung sida mama ngaire haina palambi siza iton tonbi ase isabi ningthemna khudo loina katkhre angom langmai mapari matauda senglabrane chem siza senglabane mapod yom jahuri chachakhrani pithokre tuman oikre khuman janu hema onthoida pamuida ko nauzari biese siza aman bimingthol phangkhraba tuman punsi oikhraba ningthem nu bimingthol ta khraba kalaida pamuida ko karigi pamugani ningthem na manung lelaga pambidra duna hundoklibani kalak pelida wai sangeda chachakrasan chatpi khro nangda malangpal asi phazaida malangba asi ngawida minok asi mishumida apsarani hainaribi leinung sanani mitanaribi heloini sonaribi phizigi muktagum panthau sangai nungda chetna lonsin them hobi sakhen binangbu aina mitadriba karigi mitarui aidi nangbuni kanagi khongnit pham oihorabi kanagi tinsit na pham oihorabi mamal leitre mafi munbi khrabi pathi komthi lakta phumjin biram labi machui tana lokhatpa yada kem khrabi nangi leina sing inthok pirabi mabo phiman setpi mabo lamja sara punsi magi no ukawada yadrabi chinbal nangi pirangna thumhatlabi mitluna pom nangi machet tana kemhan biramlani thamoi nangi manil oikraba haido khidraba wahai sing nangi karigi kishi thokninglui masing thingamdraba nangi mipha yotli karigi khallui nang asi ahingi singareini nongalamdai lekang thambalni molang khagi mansillabi leinam chendrabi kushum leini pumnamakna hainai mamal leitrabini nangdi kem tharabi nangni tumanni nang asi adubu hangningli wahang amakhakti tuman oibi nangidama apambado hayo nasunglangi kanagi thawai lauruge natraga thawai asi piyura wahangna yathang oikhiba yathangna ningjaba oikhiba ningjaba asina thamoi yaukhiba thamoina sholhowi nangbune kanagina laifidibi oibiyo ifamdadi yaini tampha yaini nangse piramkho yathang asimatadi piramkho aigi wahangi paukhum thawai laura thawai piyura